Аинтернет мап ацәкра иахьазы даара иуадаҩуп. Атәылақәа жәпакы рҿеиԥш, ҳтәылаҿгьы аинтернет ахархәара бзиа амоуп. Аԥсны аинтернет аларҵәара алыршахеит 2001 шықәсазы. Иахьазы ҳтәылаҿы аус руеит имаҷымкәа аинтернет-провайдерцәа. Дара рхықәкы ахатә ҩнқәеи аофисқәеи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи акрыфарҭақәеи рахь аинтернет амҩангара ауп. Иабанӡаамоу ахархәара ҳуааԥсыра рыбжьара аҩнтәи интернет ҳәа изышьҭоу ахырхарҭа? Уи аилкааразы ауаа ҳрыҿцәажәеит. Конечно, расстроены тем, что цены повышаются. Было бы лучше бы, если они остались на прежнем уровне. Вот. Ну, как есть. Без него, ну, несколько дней я смогу прожить. Будет, конечно, некомфортно, но нормально. Абаза-Телеком, Ахом, Система уҳәа реиԥш иҟоу аинтернеттә еилахәырақәа имҩанырго аҩнтәи интернет даара ахархәараҿы иманшәалоуп. Мызкахьы знык аԥара ҭауҵеит анаҩс ухы уақәиҭуп. Иалоухыз атариф зеиԥшроу еиԥш ауп ахәгьы ишахушәаауа. Абжьааԥны уи бжьаратәла 1000 мааҭ ртәозҭгьы, ԥхынҷкәын 1 инаркны бжьаратәла 300 мааҭ рыла еиҳахеит. Абри атәы ҳәоуп хыхь еиқәыԥхьаӡоу ҳаинтернет-провайдерцәа рхатә даҟьақәа рҿы. Ахә ашьҭыҵра зыхҟьаз аилкааразы урҭ ҳрыдҵааларц ҳаӡбеит, аилахәырақәа рыхԥагьы хаҭала ари атема ахҳәаа азыҟаҵара мап ацәыркит. Амобилтә еимадара А-Мобаил иатәу аҩнтәи интернет Ахом рхатә даҟьаҿы уаԥхьоит ахә ашьҭыҵра зыхҟьаз аинтернет амаҵ аураҿы рхы иадырхәо амаругақәа рыхә ахьыҳаракхаз азоуп ҳәа. Апровайдер Система иатәу атарифқәа рҿы ахә ашьҭыҵра знырыз ақалақь Аҟәа, Аҟәеи Гәылрыԥшьи Очамчыреи Галеи ирыҵанакуа араионқәа роуп. Абас еиԥш иҟоу аинформациа уаԥхьоит Система рхатә даҟьаҿы. Я Системой пользуюсь. Как давно? Ну, уже почти 3 года. Довольны ли вы? Да, я доволен, нормально. У нас нормально всё работает, всё хорошо. У нас цена тоже не подорожала, ничего, нормально. А сколько вы платите в месяц? У нас 1000 рублей в месяц идёт. Абаза-Телеком акәзар, 2014 шықәса раахыс ҳтәылаҿы аус ауеит. Дара рдаҟьаҿгьы уаԥхьоит атарифқәа рыхә ашьҭыҵра зыхҟьаз аинтернет иадҳәалоу амаругақәа рыхә ахьышьҭыҵыз ауп ҳәа. Вы каким пользуетесь интернет-провайдером? Абаза-Телеком. Вот как давно вы пользуетесь? 2 года. Ну, вы довольны, качество как? Нас устраивает, да. Ну, то есть вы не ощутили особо, да? Да нет, то, что цены нас устраивает. Качество соответствует. Так что без интернета нет, уже сложно. Аинтернет-провайдерцәа иҳадыргало атарифқәа рҿы ахә ашьҭыҵра знырыз ауаа ҟалеит, убасгьы изызгәамҭазгьы ыҟоуп. Анс акәу, арс акәу, зегьы акоуп, ҳаамҭазы интернетда ауаҩы даанхаӡом. Иҟаиҵалакгьы аиуразы иԥшаауеит уахь иҭаиҵаша аԥара. Избанзар, ҩ-ганк змоу аинтернет ада иаԥхьаҟа иԥсҭазаара харҭәааны ибом. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.